Доҕоттор, бэҕэһээ биһиэхэ Тааттаҕа итог года буолан турар. Сыл бастыҥнарын бэлиэтээппит, онон ковидка түбэһэннэрэн тэрээһин тэрийбиппит. Ону биһиэхэ оро наҕараадаларбыт, геройдарбыт наҕараадалары туппатахтара. Тоҕо диэтэр, онтон бэйэлэрэ да эрэхэчийэн, биһи да эрэхэчийэммит ыҥырбатахпыт. Онуттан хайаан даҕаны наҕараада Саҥа дьыл иннинэ геройдарын булуохтаах диэн баар. Аны биһиги ол өйдөбүлүнэн Яков Павлович Даниловка мастер народных художественных промыслов Республики Саха Якутия диэн анал бэлиэни бу Саҥа дьылбыт иннигэр ахсынньы 30 күнүгэр туттарабыт оҥоллоох. Быраабылалаах. Ону үлэһит киһи үлэһит киһи хонугар үлэлиэх. Харда тыл этэҕин да Ол бары сырыс эрийэ сылдьыбыта, Ковидтыын куһаҕан ыарыыбыт ыалдьыбыт дьоҥҥо диэн. Уонна махтал барыгытыгар барыбыт туохуппаллаа диэн дии. Бары тэҥҥэ үлэлээммит маннык ытыыга киирэбит. Быыбарахха Биһиги киэн туттар киһибит Раиса Семеновна Марковаҕа муниципальный знак за вклад в развитие Татинского улуса первой степени диэн знак туттарыахтаахпыт. Ону биһиги бу Олоҥхо күнүгэр туттарыахтаахпытын Раиса Семеновна уоҕа, онтон була пандемия кэлэн хаалбыта. Онон эмиэ билигин куоракка баар. Ону уолугар улуус мунньаҕын депутатыгар Алексей Марковка Олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба тутаах үлэһитигэр ийэтигэр тиэрдиэ бу Саҥа дьылынан эҕэрдэлээн тураммыт улуус улуус дьаһалтатын аатыттан, дьонун-сэргэтин аатыттан тус бэйэбит эҕэрдэлээн тураммыт уолугар туттарабыт оҥоһуллар. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, кэлэр сылларбытыгар бииргэ бары үлэлээммит улууспутун өссө даҕаны үрдүктүк ааттатыаххайын диэн.